Франция сурячата Антуан де Сен-Экзюпери атырбыт маленький принц айымнета ан бастыкытын сақалы тылбастанна. Бүгін кенігене Россия министерием түмелгі сүріқтәтілер, аптыр поэт Лена Слепцова корсуннах айымнені икі сылы кәрінгі тылбастағыт, кені гэм икі түгінчен экземплярынан күн сүрін көрді, аптыр кәпсәбінен бастан маленький принц ден оғы инклюзивны театральны студия тігір анан сценарий сұрый бұд, онтол ол үлетін ұлыпсаран чолбон сұрналғы толыру бәч әттәппет. Оны Жан-Марк Пропс ден Шейсария коллекционері билеті көрін кенігені тахарарға көмілеспет, кенігені осқолаларға онна қарысқал ағамал фонда етілдәчілергер бәләх ұнылар. Сақаларға офсайынан тегін тігін ден бұлыргы түрк тұла болаға дей. Ол әбетер наследный принц ден болар нөчелі тұл бастадаққа. Енекін ұнаттың бейіқа принц ден тұл, тегін ден тұл бар болбытың кәне принц деп болақ бұдей. Ол ең оныға аттамыды.